Siunissami ilaqutariit pillugit Nuummi isumasioqatigiinneq uani sapaatip akunnerata ingerlanerani 100 tungaanut peqataaffigineqartoq tassa naammassivoq. Isumasioqatigiinnermi saqqummeeqataasoq pulaartorissavarput. Nunatsinni ilanngaaserisut unnuk manna aamma sammissavagut. Ilaatigut mittarfittaarnissamut piareersaatit. Coronallu nalaani suliat pillugit eqqartuissalluta. Tunup Avannaarsuani Siriusikkut sulinerat pillugu isiginnaagassiaq piviusulersaarut DR-ikkut aallakaatinneqalereerpoq. Piviusulersaarummi peqataasoq sisimiormiu Alfred Olsen oqaloqatigissavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartugut siulliit tamassa. Tassa ilanngaaserisuni suleriutsinut aqutsisoq Ulloriannguaq Hansen. Hallo. Hallo. Aamma siunissami ilaqutariit pillugit isumasioqatigiinnermi saqqummeeqataasoq Lars Møller. Hallo, tikilluaritsi. Qujan. Lars, isumasioqatigiinnermi suna pingaarnerutillugu oqaaseqaatigaagit? Imaat Ilulissaniillunga, sianerfigitippunga Carsteniminngaanniit peqataasinnaanerlunga. Taava ingerlaannaq akuersivunga aamma periarfissat sialaasorigakku una taava Nuummut tikippunga ataasinngornermi, ullaakkut. Taava qulaaluan quleqeqqa, iserfigivakka tassa ataatsimiilereertut kingusinaalaarlugit immaqa halv timeinnguaq. Taava tassani peqataallunga aallartippunga. Mittarfimminngaanniit torrutiinnarlugu. Suu, tassa check-inninngilangaluunniit isiinnarpunga ataatsimiittoq. Ja. Kisianni tassa saqqummiivutit suliniuteqarsimasut, sulilu suliniuteqartutut. Suummi taava saqqummiuppigit pingaarnertut? Uanga nammineq inuttut atukkakka, meeraaninninngaanniit massakkumut killiffiga saqqummiuppara. Taanna assut tigulluarneqarpoq aamma peqataasut, tuppallernarpoq, naammassigama oqalugiarninni. Tamarmik nikuillutik pattaapput, nersorpaanngasoq taamannak saqqummersinnaasunga kanngusunnanga inuunerma ingerlanerani pisunik oqaluttuarsinnaagama. Taanna assut attortissutigivara aamma. MIO-p nersornaaserpaatit 2022-mi pilluarit. Qujan. Tassa ilaatigut uterfigiumaaratsigu suliatit, allallu. Imminut toquttarnerup akiornissaanut suliniuteqarninnut tassa taamatut nersornaaserneqarputit. Suna aallaqqaataasimava taamatut suliniuteqalerninnut? Ilulissaniilluta, sianerfigitippunga, nalunngisara massakkut suleqatigisartara Christian Møller uangalu imaluunniit innersuunneqarsimagatta, annaasaqarsimaninni uanga taava taanna ilagisartara imminut toqoriartarneri. Taava Ilulissani aallartippoq saqqummiisarnigut atuartuninngaanniit innuttaasunut. Taava taassuma ingerlanerani MIO-p sianerfigivaanga peqataasinnaanersunga Qamani projektimi, inuusuttut katersoqqullugit Ilulissani peqataasinnaasut. Taanna qaangiivillunga akuersinikuuvunga aamma uummateqarfigigakku taanna imminut toquttarneq akiorneqarnissaa. Taava tassanngaanniit aallartinneruvunga taamannak, suliniuteqarninnut. Aamma iluaqutigisaqaara inuttut, Qamani projekti naammassinikuuvoq, aamma saqqummereernikuuvoq. Maani premiererneqarpoq, Ilulissani aamma premiererparput. Aap, torrak Larsi, uterfigiumaarpatsigit ilaatigut suliniutit Qamani eqqartulaassallutigu. Massakkut, siunissami ilaqutariit toqqissisimasut, eqeersimaartut aamma asannittut taamatut qulequtalerlugu meeqqat inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen isumasioqatigiinnissamut aggersaammat tassa peqataasut ilaat isumasiulaaratsigit takulaartigu. Siunissami ilaqutariit toqqissisimasut, eqeersimaartut asannittullu qanoq iliorluni anguneqarsinnaanerat pillugu ataatsimut sammivilimmik anguniarnera Nuummi isumasioqatigiissutigineqarpoq. Tassa atuarlunga aallartereerpunga, tunniutiinnanngunnissamik anaanaga oqariartuuteqarnikuuvoq. Isumasioqatigiinnermi saqqummiisut ilagaat inuunertik taamaatinniarlugu isumaliutilinnik ikiuisartoq. Ikiuisalernerminilu aallaavigaa nammineq inuttut aqqusaakkani imaannaanngitsorsuit. Taamani saqqummerninni aamma pingaartitara annertoorujussuuvoq ilaqutariittut nuannersumik inuuneqarnissaq. Taanna pigisorujussuusarpara, nammineerlunga peroriartornera eqqarsaatigissagukku annertuumik aqqusaagaqarnikuullunga. Taava inuuneq ajunnginnerusoq ujartorlugu qanoq tunngatunga iliuuseqaruma, qanoruna ilioruma ilaqutariit peqqissut angusinnaanngikka. Kommunalbestyrelsimi qinikkat taakkua ilaarrapput. Taamaammat taakkua inuit inunnik ikiuinermik aammalu saaffiginninnermik taakku imaat suliaqartuupput. Tassalu taakkua ila makku saqqummiutarpassuit assigiinngitsut sulinerminni atugassaat. Ilaqutariit toqqissisimasut pilersinniarutsigit tamatta assigiinngitsunik suliaqarfinni tassa suliarisassarput. Taamaammallu uani erseqqarissorujussuupput suut assigiinngitsut saqqummiussarneqartut, suliffitsinni angerlarsimaffitsinni assigiinngitsunik qanoq atussavagut. Tassa taanna, tassani tamanut tunngaviliissaa taanna. Inuk toqqissisimasoq eqeersimaartoq asannittorlu imminut toqunnavianngitsoq naluneqanngilaq. Inoqarporli qamuuna sanngiitsunik sanngisuunngorusuttunik tusaaneqarusuttunillu. Qulequttamut eqqarsaatigisorujorujussuugakku. Meeqqat Illersuisoqarfiata MIO-p isumasioqatigiinnermi saqqummiuppaa suliaq qamani. Nunatsinni imminut toquttarneq pitsaaliorniarlugu inuusuttut innersuussutaannik imalik. Inuusuttut peqataatillugit tusarnaarsimavagut. Taakkulu innersuussutit 40 tunniussimavaat. Tikinneqarlutik tusarneqarsimanngitsuugunik, saqqummersimanavianngikkaluartunik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut innersuussutigisimasaat, tassa imatut paasillugu tusarnaarneqarsimanerat atorlugu periusissiornermi suleriaqqinnermi atorneqarnissaat, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni tassa taannaana nikitissagutta inuit pineqartut peqatigalugit sulinngikkutta nikingaarnavianngilagut. Laarsi Torrak, nuanneq taamatut suliniuteqarnerit. Ulloq illit qanoq isumaqarpit, Ulloriannguaq Hansen, taamatut isumasioqatigiissitsisoqarmat siunissami ilaqutariit pisariaqarpa taamatut isumasiussalluni? Ilaanerujussuaq, assut aamma tusarnaartuulluni maani tulluusimaarnerput taamaattoqarsimanera. Aamma uagut suliatsinnut ilaannut tunngassuteqartaramik makkua imaattoq artornalaartaramik soorlu inuit inuusuttut isigalugit taamatut uagut suliatsinnut kalluaasut aammalu suliatsinni ilisimalersimasavut inuusuttut amerlavallaaramik, soorlu ikiaroornartut tungaatigut eqqussuisanni. Eqqussuisut. Taavalu aammalu taakkununnga suliniarsimasut assorsuaq nersualaagassaapput, neriuppungalu aamma suli ukiorpassuarni taamatut ingerlajumaartut. Torrak. Laarsi, suliniutit taanna qamani ilaatigut aamma uani eqqaaneqartoq ilanngutassiami. Qanorpiaruna ingerlakkit? Ataatsimoorluta taanna ingerlapparput, Aviaajakkut MIO-mi taakku suleqatigiit taava aamma peqataallunga. Taava inuusuttut taakkua imaluunniit anniaatigisatik imminut toqussimasut annaasaqarsimallutik oqaasinnguinikuunngitsut taakku peqataapput, taava tassani suliaqarnitsinni saqqummeqqaarpunga uanga tassani suli oqallisilinnginnitsinni qanoq pisoqarsimanersoq taakkunani inuusuttuni. Saqqummeerama oqaluttuareerama angutitatta ila oqarpalukkami Laarsi oqaluttuarmat aatsaat oqaluttuarusulerpunga. Taava qamani ikittoqarami taakku angutinukua aamma toqqasut immaqa atorluarneqarsinnaavunga, taamani saqqummeruma imaassinnaavoq aamma ikiliartortut. Tassani qamanimi suliarput annertoorujuk iluatsilluartorlu, assut tulluusimaarutigaakka taakkua peqataasut qamanimi. Tassa taakkuupput uanga nammineerlunga tassami tikikkusutakka inuit. ammarsinnaanissaa taanna. Nuanneq torrassuuvoq. Uterfigeqqissavatsigut aasiit. Aap. Massakkut Sisimiuni pulaagassaqaratta. Tassa sinerissami illoqarfiit amerlanersaat ilaqutariinnut sullissiveqarput assigiinngiiaartunik taaguuteqarlutik. Taakku ilagaat ilaqutariinnut kiffartuussivik Sisimiuniittoq. Issialluni akilerilluni oqaloqatiginninniinnaannginnami ilaa. Ilaqutariinnik kiffartuussivik Sisimiuniittoq arfineq-pingasuni sulisoqarpoq. Tassaasut inunnik isumaginninnermi siunnersortit, perorsaasut, angerlarsimaffinni siunnersorti. Meeqqanut tulluarsakkat. Meeqqanut inuusuttunullu sullissisut psykologillu. Ilaqutariinnik kiffartuussiviup suliassaa pingaarneq tassaavoq meeqqat inuusuttuaqqallu taakkulu ilaqutaasa kaammattorneqarnissaat. Inuuniarnermikkut ilungersuuteqartut pitsaanerusumik inuuneqalernissaannut manna kiffartuussiviuvoq. Ukiumut pilersaarusioqqammerpugut suliassatta pingaarnerpaat ilagivaat tassa meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissitsaaliorneqarnissaat. Tassa imaappoq pinaveersaartitsinissaq inissiinissamut taavalu angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqareersimappat angerlarnissaannut aamma siunertaqaqataassalluta anguniagaqassallutalu. Igaqatiginninnerit imaluunniit. Kiffartuussivimmi sullinneqartussat tunuliaqutaat aammalu sullinneqarneranni anguniagassat kommunimit innersuussutigineqartarput. Taava tassa imaappoq sullissineq aallartissappat innersuussummi peqqaartariaqarpugut. Innersuunneqarsimasut tunuliaqutaat oqitsuinnaassanngikkaluartut sullinneqarumasut soorunami namminneq akuerseqqaartussaapput sullinneqarumallutik. Soorunami ilaatigut unammillernartuusinnaasarpoq sullissiniarneq kisianni amerlanerpaarpaatigut nammineq kissaatigisarpaat sullinneqarnissartik. Oqilisaatitut. Unammillernartorpassuusinnaapput, ajornartorsiutit soorunami assigiinngitsorpassuupput. Angerlarsimaffiit tikivillugit ilaatigut allannguiniaqataaneq pisariaqartarluni. Perorsaaneq, sorpassuarnik aamma imaqarmat. Sullinneqarnissamulli innersuunneqarsimanngitsunut, oqaloqateqarnissamilli pisariaqartitsisunut. Periarfissaq taanna. Kiffartuussivik nammineq aamma neqerooruteqartarpoq. Taamaammat ammasumik siunnersuinermik taasakkatsinni neqerooruteqarpugut. Imaappoq annerpaamik pingasoriarluni oqaloqatiginninneq pisinnaasarpoq. Taannalu ataasinngornikkut ingerlattarparput. Nunatsinni illoqarfiit 16-it ilaqutariinnut sullissiveqarput tamakkunanilu sulisut sullisseriaatsit pillugit isumasioqatigiillutillu avitseqatigiittarput. Ukiuni kingullerni arlaqalersuni massakkut naapittarnerit ingerlapput. Tassa imaappoq ataatsimoorsuaq naapikaasarpugut illoqarfimmi aalajangersimasumi. Taava tassani massakkut siunertaavoq assigiissaartumik neqerooruteqarnissaa illoqarfinni assigiinngitsuni. Taava angerlakaagaangatta aamma qaammammut ataasiarluta naapittarpugut internettikkut. Tassani anguniakkagut aamma eqqartoqqittarlutigit. Attaveqarneq ingerlaruusaartuuvoq. Lars, Ilulissani ima ittuusannguamik Sisimiuniittut ittumik peqarpa? Tassa taanna peqqisunngiffiillu, taanna ima taannaaneruvoq imannak masissornikuunngilakka. Aap. Soorlu kisianni nalunngilakka suut tassami. Ja. Aatsaannguaq una siuliani oqaluttuaravit tassa taakkua inuusuttut illit oqaluttuat tusariaramikku aamma ammarusunnermik kinguneqarsimasut taakkununnga. Illit taakkunani isumasioqatigiinnerni maani Nuummi peqataaninni qanoq tiguneqarpa illit saqqummiussat? Tassa tigulluarneqartorujussuuvoq, aamma angutit taanna matoqqasuunerput eqqarsaatigalugu ammartoqarnera. Soorunami peqarpoq immaqa aamma taamannak ammarnikut. Taava periarfissinneqarama taamannak taakkununnga qaaqqusaallunga. Saqqummereerama taamannak peqataasut tamarmik nikuillutik pattaapput, qujallutik taamani saqqummiisinnaagama, tassa qamuuna assut ittortissutigivara aamma nuannaarpunga taamannak pisoqarsinnaammat. Sunaaffa taamannak aamma inuunermi pisoqarsinnaasoq. Taamatut inuusuttuulluni soorlu illit saqqummiigavit imaluunniit oqaluttuaravit taassuma inuusuttup allap malikkusullutit eqqarsalersimavoq. Ammarmat oqaluttuarmat kisianni aamma kinguneqassaaq malillugu ilaa tassami misigisimassooq susoqanngitsoq, oqaluttuareerami. Taamaariaannaagami ilaa. Qanoq ilillugit malittarisinnaavigit? Taakkua qamani naammassereeratsigu gruppeqarpugut Facebookimi. Taavalu Messengereqarluta gruppi. Taava suli nersornaaserneqarnera qamanimi illersuisutut borgmestererput Avannaata Kommuniani inissinnikuuvoq. Taava allaffigisarpakka borgmesteriliarniarutta, suliaqarniarutta peqataatikkusuttorujuullugit. Imannak alaannarnikuunngilagut suli peqataatinniarsarivagut aamma sapinngisarput tamaat soorlu arlaannik susoqarpat paasissutissanik tunilaarlugit. Tamarmik peqataatinneqarput tassani. Ilulissani peqataasut. Aap, ja. Saniatigut aamma soorlu håndboldimi. Arsartuni aamma sungiusaasuuvutit, paasisakkalu malillugu aamma ilinniartuullutit. Ilinniartitsisunngorniartuullutit. Taamatut-una nukissat sumi nassaarisaritit? Tassa una aallartissutigeqqaarama GU-rama, Aasianni GU-ikserluta. Taassuma ingerlanerani 2020-mi januaari aallartilaaginnartoq tassa angajoqqaaveruppunga. 2017-imi anaanaga tassanngaannarluni toquvoq. Taava qallunaaq ataatatut perorfiga januaarimi 20-mi toqulluni. Taava angajoqqaaveruppunga GU-rnerma ingerlanerani. Taava GU ingerlappara ukiut pingasut 3P-niillunga. Taava atuaqatigeriikkakka angutit amerlasorujuupput, immaqa 15-it tungaannut. Taava taakkua atuarunnaakkaallutillu tunniutiinnartutut tassami, naluara tassami tunniutiinnartoqarpoq aamma anisitaasoqarluni. Taava naammassivugut nasartarluta atuaqatigiinni angutit atuaallunga, arnat 14-iusut. Aap. Taava tassanngaanniit eqqarsaat takkuppoq sooruna tunniutiinnartoqartartoq aamma soorlu inuunermik, taavalu atuarnermik, soorlu taakku eqqarsaatit pigilernikuullugit. Taava tassanngaanniit eqqarsaatigerujussuarlugu suliniuteqarusussuseqalerpunga taanna peqqisunngiffiillu suleqatigalugu Ilulissani periarfissinneqaqqaarnera atorluarpara. Illit angajoqqaaverunninni taamatut ingerlaannarnissannut nukissaqarsimavutit, pikkunassagaluartoq taamatut inersimasut, ilinnut qanittut tamarmik peeruttut. Nukittusimassuutit? Suu tassa, ukua aamma nuliara meeqqallu taakku eqqarsaatigalugit aamma nammineq inuttut peqqinnerusumik inuuneqalerusullunga taavalu meeqqakka taamannak misigisaqartikkusunnagit, nammineq suliniuteqalerpunga aallaqqaammut ilaqutariittut qanoq ingerlasinnaavugut ajunnginnerusumik. Taava nammineerlunga ikiortissarsiorlunga aallartinnikuuvunga ammarusulerama. Meeraallunga, soorlu atornerlugaanikuullunga. Allorfimmut Aasianni aallartinnikuuvunga 2018-imi, 19-imiunngikkunik. Taava tassanngaanniit alloriarnerit ataasiakkaarlugit ingerlarusaarnikuupput. Taava anaanama oqaasia aamma, soorlu tunniutiinnanngisaannassasunga qanorluunniit qimagussimaatigigaluarpat atuarlungaluunniit tassa tunniutiinnannginnissannik oqariartuuteqartuaannarnikuuvoq. Tassa nukissaqarfigiuaannarpara anaanama oqaasia. Pikkoreqaatit. Nuanneq, oqaluttuat. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Pikkunartorujussuuvoq taamatut atugaqarsimagaluarlutit ingerlaqqiinnarsimagavit ikiuillutillu. Suu. Ilaa. Suu. Neriuppunga aamma inuusuttoqatitit. Inuusunnerusulluunniit ilaa aamma ilittulli eqqarsartalerumaartut. Taava ilanngaasserisunut saassaagut ulloq Ulloriannguaq Hansen. Suleriutsinik aqutsisoqarfimmi, aqutsisuuvutit tassani ilanngaasserisoqarfimmi teamlederiullutillu. Ilanngaaserisut ilaanni mittarfimmi takusarpagut ilaannili immaqa nuannarivallaassanagit. Immaqa Pujortagassanik mamakujuttunilluunniit nassarpallaarsimagaangatta qunugilaartarlusi. Ulapeqaasi massakkut. Ja, maannakkut tassa ulapputingaatsiarpugut, aaseq iluamik ammaanneqaratta, silarsuarmilu ammaassinneqarmat, taava tikeraartut amerlanermik. Aammalu ukiap tungaanut naanngitsuungajaagipput tikeraartorsuit, aamma taakkua assorsuaq malugivagut imaattoq suliatsinnut. Maqaasilillarlugillu tikeraramik. Aamma allat tamarmik taamatut oqassagaluarput. Aja. Tassa coronap nalaani aamma sulerisimanersi paasinialaarumaarparput, kisianni erniinnannguaq aasiit uterfigissavatsigit, utaqqiisaa alianaalaarniarit. Tassa toqqorsivimmeersumik takusaqalaassagatta ilanngaaserisut suleriaatsiat takusaqalaarfigissagatsigu. Ilanngaaserisut suleqatigilluartagaat Vita ullaarnganiit sungiusarneqarnissaminut piareeqqavoq. Vitami maani allakkerisarfimmi aatsaat misissuilinngilaq. Qimmit ilaatigut ikiaroornartumik aningaasanillu naamaasaqarsinnaasut immikkut sungiusarneqarsimasuupput. Tassa suleqatigiiginnaavittarpugut, aamma ilagiiginnaavittarpugut. Weekend feriarlutalu juullikkunni tassa tamaasa. Ilaatigut paaritilaartarpoq. Ilanngaaserisullu qimmit immikkut sungiusakkat atorluartaqaat. Assersuuteqarsinnaavunga umiarsuarmiippugut, taanna siornaassuaq, umiarsuaq angisoorujussuaq misissoratsigu. Qulaaninngaanniit aallartillutik qimmit naamalerpaat, samani imaattoq arlaannik soqutiginartoqartoq. Imaattoq tredje-saliminngaanniit amukarluta. Tasamani imaattoq maskiineqarfimmi nanivarput. Aningaasat millionit arlallit taavalu aamma imaattoq hashi aamma takananiittoq. Vita uterfigeqqissavarput. Maanimi allakkerisarfimmi ilanngaaserisut aamma atortorissaaruteqarput. Taava maannakkut ikissavara nammineerluni taava siuariartussuu. Nammattagarlu ikiaroornartumik toqqorsivigineqarsimasoq misileraatitut misissorneqarpoq. Takusinnaavat ledningit, kabelit, elektronikkimut tunngasut, taakkua ersarissumik tunngasortumik imaattoq. Taava tunuatungaaniipput atisaasinnaapput. Sunakuku. Timmisartut, umiarsuit, allakkatigut nassiussat, silaannakkut imaatigullu angalasut, ilanngaaserisut misissuiffigisartagaasa ilagaat. Taavalu taassuma saniatigut taakkua illoqarfiup avataani Tele-Posti suleqatigivarput. Assersuutigalugu maani allakkerisarfimmi nassaartilluta taava pinngitsoornata politeeqarfimmi nalunaarutigisarpagut taavalu taakkua nassaarineqartut taava politiinut tunniunneqartarput. Inuillu imaaliallaannarlutik naamasinnaanngisaat Vitap piffissami sivikitsuinnarmi ujaasinermini nassaarilertorsinnaasarpai. Tassa uneqqissaaraanga imaattoq qimmera takusinnaasarpara soqartoq. Taamatut ilinniartitaagami. Pita. Dygtig. Assa, dygtig. Her. Bagga. Naa, inequnaq ilanngaaserisut qimmiisa ilaat Vita inuttaalu Manu Jensen taamaalilluta takoqqilaarpagut. Tassa Vita sulivoq ilaa. Ja, ulloq. Sulivoq, ja. Ja. Ulloriannguaq, tassa ilanngaaserisooqarfimmi suleriatsinut aqutsisuuvutit. Massakkut qimmissi qassiuppat? Tassa maanna qimmivut arfineq-marluupput. Aamma taakkua imaattoq arnaviaannaapput. Kisianni apeqqutaanngilaq, angutiviappat. Maannakkut misilittarnikuuvugut ukiut kingulliit 20, 30 missaani. Imaattoq qimmit assigiinngitsut. Siusinnerusukkut atornikuugaluarpugut annerusumik laboratoriet angutivissat. Kisianni aamma angallanniarnerit aamma pissutigalugu imaattoq mikinerusunik aamma ujarlilersimavugut, aamma iluatsitsigaratta soorlu taamaattut Vitatut ittut maannakkut atorpagut. Tassa pikkoripput. Pikkoripput. Aamma sungiusarneri imaattoq ullut tamaat sungiusartuugamik. Aamma ullut tamaat assigiinngitsuugamik ullormiit ullormut suliarisartagaat. Taamaattumik misilittagaqartorujussuanngortarput taamatut qimmit aamma eqqaamallaqqissuugamik naamallaqqissuullutillu. Nuannaangaaramilli Viitaaraq. Aap. Pamiu ingerlajuartuarpoq. Aap. Tassa taanna ima sungiusarneranni aamma pingaaruteqarluinnarpoq, tassa takutiinnarpaa imaattoq qimmit suunukua raasi ujartarigut. Tassaanerup tassa imaattoq piniarnermut atorsinnaasut. Aap, jagthunde. Tassa jagthunde. Aap. Tassa assigisaat tamakkua, tassa taakkua aatsaat tassa sulitsinni atussallugit pitsaanerpaatut nalilertakkagut. Ulloq aatsaannguaq oqaluttuarputit aasaq manna, aammalu ukiaq manna ulapeqqaluussi, tassami corona kingorna inuit angallateqqilermata. Coronap nalaani suliassaqarpisi? Ilaana, suliassaqaqaagut. Suunik? Makkua tikittartut taakkua taarsiullugit umiarsuakkut nassiussat. Nassiussallu Kalaallit Nunaanni tikittut, taavalu Kalaallit Nunaanninngaanniit aamma aallalersut. Taakkua tassa misissoqqissaarnissaannut aamma periarfissaqalersimavugut. Siusinnerusukkut immaqa taamatorsuaq annertutigisumik periarfissaqanngikkaluarluta maannakkut periarfissinnikkatta assorsuaq misissuisimavugut taamanikkut. Taavalu pajuttaatit apuuttagaannik. Aap, tassa Atlantikip, Royal Arctic, aap. Taavalu Eimskipillu imaattoq umiarsuit pajuttaat. Assigisaallu. Taavalu aamma ataasiakkaanik kilisaatinik aamma tikittoqartarami. Aamma taakkua. Kisianni taamanikkut soorlu aamma ilissi maani nalunngilarsi. Killilersuinerujussuupput kingunerisaanik. Umiarsuarnik aamma ikisinnaanerput killeqartorujussuugami. Taamaattumik taakkua nassiussat samminerusimavugut. Taavalu nassaagut aamma tupinnaannartumik amerlanerupput ukiuni siuliini naleqqiullugit. Ja. Eqquteqqusaanngitsut nassaasi. Eqquteqqusaanngitsut, ja. Aap, ja. Nå, amerlanerupput. Ja. Kakkaak. Tassani immaqa apeqqutaaginnarpoq inuit timmiartumik tikissinnaannginnamik. Taamaattumik nassiussatigut eqqussiullutik taamatut amerlanerpaamik naammattoq. Ja, aappi. Nå, suliassaaleqisimanngilasi coronap nalaani. Ja. Ja, aap. Imaattoq tassa Ilulissani Nuummilu mittarfissuit tassa atulersussaassapput aappaaguminngaanniit Nuummi. Soorlu aamma tikittartussat amerlasoorujorujussuit Kangerlussuakkoornata Nuummut nuussasut. Qanoq piareersimatigaasi tamakkununnga? Tassa maannakkut piareersarluta aallartereernikuuvugut Kalaallit Airports suleqatigalugu. Maannakkut nassillattaartarpaatigut paasissutissanik imaattoq qanoq ittuunissaat timmisartoqarfiit taakkua. Uagut misissuisarfissagut taavalu aamma suliffissagut taakkua nalunngikannereerpagut qanoq annertutigisut sumiinnersullu. Taavalu tassani atortussatsinnik aamma bestillinikuuvugut tassa seqersaatit assigiinngitsut inunnut taavalu aamma nassiussanut imaluunniit inuit nassataasa taskiinut seqersaat assigiinngitsuugamik angissutsit. Soorlu Kangerlussuarmi ilaatigullu Nuummi Kastrupimilu taakkua security-kkooraangatta atortui taamaattut. Assigiipajuppai, ja. Aamma imaattoq piumasaqaateqartoqarami taamatut atuissagaanni. Uagut tamatta ilanngaaseqisoqarfimmiittugut uagut certifikateqarpugut tamakkuninnga passussisinnaanermut akuerisaanikuugatta. Tassa imaakkami ilinniartinnagit attoqqusaannginnamik tamakkua seqersaatit sakkortugamik. Taavalu aalajangersimasumi aamma imaattoq seqernera imaattoq sakkortussaqarpoq. Assersuutigalugu illit Københavniminngaanniit Kangerlussualiassagut ilaasuullutit 20 mikrosievertimik issianinni timmisartorsuarmik seqerneqartarputit silaannarsuarminngaanniit. Kisianni uagut seqersaaterput Kangerlussuarmiittoq inunnut atortavarput naak iluani assersuutigalugu. Taanna 5 mikrosievertiinnaavoq. Tassa imaappoq 4 timer ingerlaarnermik Kangerlussuarmut, Kangerlussuup tungaanut Københavniminngaanniit. Akunnermut 5 mikrosievertimik seqerneqartarpagut. Tassa 4 timer ingerlassagut katillugit 20 mikrosievert taanna imaat seqerneqartarpagut. Oqarta nassaarpusigooq eqquteqqusaanngitsunik. Politiitut sulisinnaassuseqarpisi oqarlusi tiguatsigit? Killormut. Imaappoq, politiit aatsaat imaat akulerussinnaapput pasisaqavitsilluta. Imaappoq uagut misissuinitsinni saarlerpaasarpugut, tassa imaappoq killeqarfimmi sulisuugatta. Aatsaat unioqqutitsisoqarsimappat politiinut nalunaarutigisussaagatsigu. Unioqqutitsisoqarsimanngippat soorunami imaattoq politiit akulerunneq ajorpagut. Tassa nassaarussi sianertarpusi, ima oqarfigisarpasi aggeqqullugit. Ja. Ja. Tassa uagut pisussaatitaavugut sunulluunniit unioqqutitsisoqarsimappat taava unitsissallugit paarissallugillu. Taavalu politiit aggernissaannut taama paarilugit, ja. Amerlisariaqassavisi mittarfissuit atuutilerpata? Ja, tamanna qularnanngilaq. Pissutigalugu aamma imaattoq marlunngortussaammat taakkua timmisartoqarfissuit marluk. Taavalu ataaseq Qaqortumiittoq mikineq. Aamma taanna imaassinnaavoq Kujataani aasakkut atorluarneqartoq nunat allaninngaanniit. Taamaakkami tassa tamakku tamaasa sillimmartarfigalugit maannakkut pilersaarusiorpugut. Aamma qularnannginnami makkua takornariartaassuarnik ilaasussat aallalersut tikittut imaaginnavissasut. Taamaakkami aasakkut ingammik sulisarpugut aamma unnukkut. Pissutigalugu Kangerlussuarmi aamma tikittoqartarama ullormut marloriarluni pingasoriarluni ilaannikkut timmisartorsuarnik aasaanerani. Lars, tigusaanikuuit illit? Naamik. Naamik. Aappi. Kisianni ilinniartitsisariaqassaasi. Tassa ilinniartitsisarpugut taama, amerlissagussi, ja. Maannakkut quliuvugut. Tassa imaappoq arfineq-marlunnik ilanngaaserusoqarpugut. Taavalu Ilulissani marluk, qimmillu aamma marluk, Kangerlussuarmi marluk, taavalu Nuummi arfinillit. Taava allaffimmiuugut uagut, uanga aqutsisuullunga taavalu aamma allaffimmioqarpunga. Taakkua imaattoq taava uanga aamma Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilanngaaserinermi nakutilliisuuvunga atorfilinnik. Pileritsattoqarsimassappat suleqatigilerumallusi, ilanngaaserisutut sulissagaanni piumasaqaatit suuppammita? Tassa piumasaqaatit sakkortungaatsiarput, imaakkami piumasaqaatigineqarpoq ilinniarsimanersoq, ilinniarsimanermut allagartamik takutissinnaaneq, apeqqutaanngilaq sunaanersoq. Qinnuteqartut tamaasa ataasiakkaarlugit nalilersoqqissaarneqartarput. Taavalu aamma pingaartipparput pinerlusimannginnissamik allagartamik takutissinnaanersoq. Taavalu soorunami aamma kalaallisut qallunaatut tuluttullu oqalussinnaanissaq. Maannakkut kalaaliinnagut ukiut 30-nngulerpagut taakkuinnaallu kalaallit. Taamaattumik aamma saaffiginnissutit allattarissat tuluttut assigisaallu imaattoq tamakku tamaasa aamma suliarisaratsigu. Siriusimik saaleratta ulloq. Qanoq Tunut Avannaarsua ilissi aamma suliffissassitut inissisimava? Tassa taamaappoq, imaasillugu imaattoq, nunat tamakkerlugu, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu suliffigivarput. Kisianni suliffigivarput taamaallaat inoqarfiit. Taanna Tunut Avannaarsua qallunaat nunaata imaattoq susassaqarfigigamiuk taamaattumik taakkua immikkut taakku ima sakkutuut nakkutilliisoqarfigivaat. Uagut suliassarivarput illoqarfinni ataasiakkaani inoqarfinni. Nioqqutissanik eqqussuineq annissuinerlu nakkutigivagut tassaniinnaq. Qujanarujussuaq Ulloriannguaq Hansen takkussinnaagavit aamma illit Lars Møller. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Tassa massakkut Tunut Avannaarsuanut nuussagatta sammisamut allamut ingerlaqqilerpugut. DR-ip piviusulersaarusiaanut pissanganartumut saassaagut. Tunut Avannaarsuani Siriusimeersut Inuilaarsuarmi 1950-imili nakkutilliilerput. Nakkutilliisullu pinngortitarsuaq peqqarniilluinnartoq issilluinnartorlu sullivigisarpaat. Tunup avannaarsuani ukiut 70-it sinnerlugit nakkutilliisoqartalermalli 300-nik amerlanerusut maannamut nakkutilliisareersimapput. Siriusi pillugu piviusulersaarut nangeqattaartoq DR-ikkut aamma DR TV-kkut aallakaatinneqallattaavoq. Åh, hunden er klar! Venstre! Sirius Patrulje pillugu isiginnaagassiortup Lasse Rahbekip piviusorpalaarnerpaamik isiginnaagassiornissani anguniarlugu Issittumi inuilaarsuarmi ukiuni pingasuni filmiliorluni inuuneq misilippaa. Piviusulersaarumiittaa Siriusimi 1970-ikkut aallartilaarneranni nakkutilliisut Stig Palm, Finn Egeberg, Henrik Friis kiisalu nunatsinneersoq Alfred Olsen peqataapput. Angutimmi taakkua Siriusimi inuilaarsuarmi nakkutilleeqataanissartik soqutigilluinnarsimavaat tulluusimaarutigalugulu. Jeg var meget stolt. Min hjerte bankede af stolthed. Inuilaarsuarmili nakkutilliineq peqqarniisinnaasartoq 1971-imi nalaanneqarpoq. 1971-imi januaarip sisamaanni igasoq teknikereerlu qamuteralinnik Daneborgimiit, tassa silasiorfimmiit Siriusillu angerlarsimaffianniit aallarput. Aqqutaanili aappaa ajunaarpoq aappaalu qerutsitersimalluni. Pisorlu pillugu Alfred Olsenikkut annaassiniarnissartik pillugu nalunaarfigineqareerlutik marlunnik qimussilisarlutik unnuakkut aallarput. Og derfra så startede hele maskineriet. Qaqqatigut ullut marluk ingerlaareerlutik Alfredikkut illuaqqap ungasinngisaani qasuersaarumallutik tuperput. Sunaaffa Siriusikkut nakkutilliisalerneranniit oqaluttuarisaanermi ajutoornerit annersaasa ilaat pisussanngortoq. Pludselig så revnede vores telt. Unnuakkummi Piteraq peqqarniinnerpaalluni annguppoq, ullaakkullu anorimit toqqit aserorneqarput tingitaallutillu. Nakkutilliisullu Singupuumminniittut Piteqqamit ulluni marlunni soriarsinnaajunnaarsinneqarput. Angutit annaassiniariartortitat sininnaveersaarlutik ilaatigullu imminnut oqaasipiluullutik eqeersartariaqartarsimapput. Naallu ilaat qerussorsimagaluartut akunnerminni suleqatigilluarnermikkut annassimapput. Alfred Olsen, tikilluarit. Pikkunaq isiginnaarlugu taanna aamma tamaat. Qanoq misigaajuk, tamakku tamaasa takoqqillugit? Qaffakaatitsisimassaatit taamanernitsanik? Ilaana imaat, sakkortoorujussuuvoq taamatut ukiuni 53-ini kingumut taamatut takoqqillugu. Aamma ikinngutit taamanikkut qerrussuullutik ajutoortut aamma taamatut anniartut, aatsiternerani anniartut eqqaallugit, aamma imaattoq. Annernarpoq qamuuna aamma taamanikkut makkara Henrik qalleqqaakku imaat siniffik puas singinnissaata tungaanut qerruttarami qummut anorersuaq issilu sakkortunermik. Taava seeqqukka aamma uanga qerrussuukkamik, oqaluttuarnerni aamma andengraders forfrysning qallunaatut oqartarpunga. Aa, ajunngilaq. Imaat taamaalillutik aamma pullattorujussuanngorlutik pisussinnaanngingajallungalu taamanikkut. Kisianni inuusuttorsuugatta, nukittoqigattalu imaattoq. Apuuffissatsinnut apuuppugut. Tassani tassa qatsormat timerput aamma issorsimagami nikippajussinnaanngilavulluunniit. Naa. Taava niaqorpoq immaqa kisimi eqqarsarsinnaavoq. Imaat pilluta aalaniarluta Henrik qamutinut qaninnerugami imaat immitsunut sakattarluta. Imaat qamutinut taanna qaqigami. Siniffipugut taama qerrussuunnikuugami. Imaat anori singissartuisagut. Aa, imaat qerivillutik. Isaannginniassammat tamaat qeritinnikuugatta makkua tamaasa qeritillugit. Imaat uunga tamaat qerrutillugit. Imaat qaqisinnaanngorami imaattoq nassatatsinnut. Nassaratsigu aamma imaat siniffipoq, tassa tuttuami. Ima ililluni. Suu, tassa. Taamaaliupajuusalluni aamma qaqiniarsimasoq. Suu. Tassami taamaappoq. Nukeqannginnatta. Taava. Ja. Tassunga siniffipput pulalluni kissassaqqaarluni aatsaat uagut tassa aalaniarsarisugut. Taava imaattoq. Kimmarlugu siniffipput putusimagamiuk taava tassani imaattorsinnaanngoriaramiuk. Qamutini nivingasoq, imaat savik sipillugu tassa. Anillassinnaanngorami taava qannerugami sipigamiuk taava uunga illuanut saakkama Stig siniffipput. Taava illuatungaani aamma fisker, imaat siniffipput assiillugu. Taava tassa paarngulluta qamutit napariaanni nivinngarluta. Timerput imaattoq. Aatsaat aassipajaartutut ilermat imaattoq. Aammillu quersortorluta. Tassami blærigut tamarmik ajortinnikuugamik imaattoq. Ila uku. Makkui tamarmik. Naa. Tassani isumaqatigiippugut ukua imaattoq. Fisker Stigilu qeqqussunnikut. Qeqqussimagaangat soorlu ima manngertigaat. Qimmit siulliit pisuttorlugit qimussersinnaannginnamik. Pisunniaritsi taakku illuaqqamut. 5 kilometer missaanni. Taava pisullutik aallalersut. Pileriallarparput Stig støvleqanngitsoq. Maluginngikkaa aamma. Taava tassuuna imaattoq. Marklorsiorsuit støvler ateriarlutik. Stig tassa isigai takuagut. Suu, ilaa aamma aallakaatitami tassani. Fiskerimi taagorparput. Aap. Fenigipia. Marinininngaanneersuugami taanna. Taava Fisker. Aap. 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 Ja. Taava tassa taakku. Støvleqarani. Suu. Takuleriallarassuup støvleqarani inuttaat maluginngikkaa. Suu, eqqanassaraluttuaq, ja. Suu. Aap. Imaattoq. Taava tassami taakku pisupput uagut timerput aalasinnaanngorteriarlugu qimmigut aamma ullut pingasut nerinikuunnginnamik. Qimmigut neriseriarlugit taavalu slaghold to imaattoq. Qimmit aamma neriseriarlugit. Taakku slaghold to, slaghold fem. Femmiugassi illit Henrillu. Suu, ja. Taava Stigikkut Fiskerilu imaattoq. Slaghold to-ugami. Taakku qimattariaqaratsigit aamma nerisilluariarlugit. Taava iluatsimigatta tassami pisuttaleratta immaqa paarngunangajavilluta. Taava qimmivut pituttoriarlugit imaattoq. Taakku malillugit aallarpugut. Aallalerluta taakku oqaatsigut aamma tiguara. Naparissanillu nivinngarlugu. Taava tassa qoorsuugami illuarasut panganiilluni. Qoorsuarmi atorlugu qaqivugut illuarat aatsaat tikikkaanni. Taava tassa tamarmi apummi ulikkaartoq. Taava uanga udendørs maaniummat taanna sapaatip akunnera qimmit. Tassa qanoq isumalik? Silamiittuugama qimmillu isumagalugit, nerisassallu isumagalugit, qimmillu. Qimmit isumagakku pituttorlugit taava taakku ilagut aputaajaallutik aallartittut. Nivaataqartarami illuaqqani ima taava aamma qamutitsinni nivaattami. Imaattoq. Tassa naammassigama iserama imaattoq. Petroleum imaattoq. Qullit. Aa, primusiusaasannguit. Naamik taakku. Naamik. Imaattukasiit. Aa, qulliit, aa. Alaatiinni. Aa, aa. Nukai. Aa. Ikissimagaat taava aamma imaattoq. Kissarsuut amarsuartortoq ikissimagaat kissilereersimasoq. Illuaraannguugamimi siniffik ataatungaani sinissinnaavoq. Ataaseq nerriusaarikasuuq qaani. Ataaserlu aamarsuit puuani qaani issiasinnaavoq. Oo. Tassa illuaraaraaraannguaq. Soo, tassa. Oo. Qanga normiut 30-kkunni immaqa qeqqanut missaani normiut piniartut illuliat. Tassani iserpunga. Fiskari tassa uulia lampimi assani. Aa, assut kissassarai. Aa. Iserlungalu qiviaraminga. Alfred, det vil være dejligt med en engelsk bøf. Taava qiviariallarpara. Ja tak, dine hænder brænder. Assani ikumasut malugisinnaanngillat. Suu. Uuma ila arraa. Ja. Taava tassa imaattoq. Oo. Tassani naammassippoq piareerpoq illu panerpoq iluatarami. Matullu, matusinnaanngorlutik. Tassa nannut imaaliallaannarlugu isertarami tassa taava. Ai, suu. Ja. Imaat, taava tassani siullerpaamik suliassarput tassa attaveqarfigalugu stationerput. Aa. Ajortoqartoq døgni qaangiukkaangat timmisartut aallartaramik Tunumut. Ujaasiartortut. Atortunillu. Atortunillu nakkaatitsisinnaalluni. Taava attaveqarfiginiarlugu uagut raatiorput ajortissimasoq. Taava taanna Stigikkut raatiup qujanartumik nassarnikuugakku taanna iluatsillugu. Taava stationerput aamma taanna poorimi sakkutooqarfipput imaattoq. Attaveqarfigisinnaannginnatsigu. Taava suna attaveqarfik? Qujanartumik værstationimi telegrafist Vilhelm Rasmussenimik atilik. Massakkut Savalimmiormioq, Qaqortormioq massakkut. Aa, aa. Taanna aamma inuusuttorsuaq. Radioamatøriusuugami tusaasimalluta akigamissut. Taava pilerpoq imaattoq. Sirius radioqarfiani antenne qulli halvanden meteri napparutit anorersuarmik nallorsimasut. Iluarsaakkaanngooq. Taava pivarput imaattoq. Nalunaarfigiartoqqullugit. Sumiinnersi pillugu. Sumiittuut taava qanoq pisoqarsimasoq. Taavalu qimussinik marlunnik ornissagaatigut. Taava ikeriartussagaatigut. Taavalu nalunaarfigissagaat pisortaqarfipput imaattoq atortut, amigaateqartut atortunik. Tassa siniffipput allallu. Aamarsuit, petroleum tamakku. Nå. Taava tassa ulloq taanna aqaguani imaattoq. Siullermik tassa aatsiterlugit imaattoq Stigikkut Fiskerilu aallartippagut. Imaattoq. Illuaqqami tassani. Suu. Aa. Imermik pilersitsisinnaagaluarpugut imaattoq igaarannguami. Apuut aallerlugu taava imaattoq. 37 grader missaani. Kisianni isigaa tassunga pisinnaannginnami. Imaattoq kissarsuutip eqqaani amaartuinnanngortillugu kissarsuut imaattoq tassa aatsiterput. Aa. Taava takorloorsinnaavatit immaqa aakkamik uunga imaaliguma amia tamarmi soorlu ballonipavunga. Imermik ulikkaarlutik. Ja, tassa taamatut aapput. Aa. Imaattoq. Aamma oqarsoraakkit anniartut isiginnaarlugit. Anniarneri ajornarpaavoq. Ila soorlu massakkut soorlu una imaalilluni inuutinneqarluni. Aa. Annernartumik. Aappi. Ja, ja. Imaattoq. Tassa taamatut taava tassa aqaguani timmisartoq attaveqarfigilerparput, qulaakkami tassa attaveqarfigilerparput. Taava oqaloqatigigaat illuaqqap nalaanut pigaanut tusaasinnaannginnatsigu. Taava isumaqatigiippugut Stigi pingasoraarluni ittoortartassagaa imaattoq. Taava kiallassaalerlugit nakkaatissagaat atortussagut. Aa. Taamaalillugu Henrikillu uangalu pisinnaanerugatta anilluta katersarpugut. Kisianni imaattoq pingaarnersaasa ila petroleum allallu aamarsuillu qoorsuarmut taganunga tukkami tasamunga. Aa, ungasissumut. Tassa tasamunga, ja. Tasamunga. Ja. Ungasissarsuunngimmat immaqa 50 meter aamma. Nå, aa, suu. Aa. Ja, aamma tassa. Uangalu kisima pisulluarsinnaagama aamma taarmut tasamunga ammukarpunga. Qaammartartoraannassarlu. Taava petroleum aamarsuillu. Maaliorusarluequ. Ka atugareerikkatit aamma eqqarsaatigalugu ila pikkunarsimassaqaaq. Taava tassa. Taava imaattoq. Apuuppakka illuaqqamut. Tassa imaattoq imminnut aqaguani Dannebrogiminngaanniit imaattoq qimussit marluk takkupput. Qujanartumik aallakaanngitsut suli. Tassa januaarip naanerani taavalu februaarip aallartilaarnera aallakaasaratta juunip tungaanut. Aatsaat tikeqqilluta juuni imaattoq. Naanerani. Uagut Henrikillu piareersaratta taamanikkut angalassagatsigu Siriusip oqaluttuarisaanerani annertunerpaaq. 4600 kilometer qimussertussagatsigu. Kakkaak. Januaariminngaanniit juulip aallartilaarnera naatsorsuutigaarput tikissalluta. Ilaatigut. Dannebrogimut pinngivillusi? Suu, tassa. Takorloorsinnaavat, nakkutigisaraarput Ittoqqortoormiut Avannaani 42. Taava tappavunga Per Lande taava kimmut Holland imaattoq, qaannaa avannaaniittoq immaqa 2000 kilometer missaani. Tassa taakku område tamaat. nakkutigisaraarput. Aa. Alfred, pikkunaraluaqisoq tassa naggasiisariaqaleratta. Paasivarput tassa Danmarkimi meerarsuullutilli ukiut 12 taamatut najugaqarlutit, Siriusimik aallartittutit. Kalaaliunerit qanormitaava naatsunnguamik oqaatigissagukku malugit immikkut ippa kalaaliulluni? Tassa Siriusimik ilaalluni. Naamik, kalaaliuneq apeqqutaanngilaq. Suleqatigiippugut tamatta naligiilluinnartugut. Taamaattumik eqqarsaatigineq ajorpara kalaaliullunga. Uani immitsinnut ima nalunngilarput ikioqatigiittussaalluta. Suliassarput naammassissagutsigu. Paasivara suli aamma ikinngutigiittusi. Tassa taakku. Inuunitta sinneraanut imaattoq. Toqunissata tungaanut ikinngutigiippugut, naapittuaannarpugut. 12. i 12. klokken 12. Hvisvin-stueni naapittarpugut Siriusiminngaanneernikut. Aa, aa. Tassa juullimut immitsinnut pilluaqquartarpugut pisinnaasut. Taava kunngissarput aamma ilagaarput tassani. Aa. 3 timer missaani ukiormanna. Tassa 22 uani. Aa, suu, sunaaffa. Suu. Aa. Taanna aamma soqutiginnittorujussuugami Sirius Patruljemut. Siriusimiinnikuunngikkaluarpoq. Aa. Kisianni. Una aallakaatitassiaq qanoq isumaqarfigai massakkut tamakkua imaattormata? Imaallaat aamma uagut paasisaqarpugut illit kisiat qanoq peqataasutut ippa? Ajunngitsorujussuuvoq. Uani uanga pingaartinnerpaavara tassani suliami aallaqqaammulli aamma kalaallit oqalullunga aallaqqaammut nassuiaanikuuvunga kisianni ilaanngilaq. Taanna ajoraluarpoq piffissaq saanerani angumerineqarsinnaannginnami. Tassa uanga anguniarpara kalaallit inuusuttut akisussaaffimmi aamma tigusinissaat. Siriusimiissinnaavoq. Sakkutuuullutik. Kisianni aamma pingaartorujussuuvoq aamma sinerissatsinni nakkutilliisut, umiarsuit aamma kalaallinik inuttaqartariaqarput inuusuttunik. Piginnaasallit, kaammattuut imaallaat kaammattussagukka, piginnaasaqartut qinnuteqartariaqarmata, suleqataasariaqarmata. Ilaasa toqu ajaperlugu misigisaqarsimanertik inuunerminnut allannguisimasutut oqaatigisarmassuk. Illit inuuninnut sunniuteqarsimava Siriusimiissimanerit? Inuuninnut assigiinngitsunik soorunami ilinniarfigaara. Inoqatinni aqutsisinnaaneq, suliffinni aqutsisinnaanermut imaattoq. Piginnaaneqarfigaara, unammillersinnaaneq suliassanut tunngatillugu. Aamma aqutsisinnaanermut tunngasoq aamma imaattoq. Meeqqani sungiusaanermi atortarpara inersimasunillu 70-ikkunni. Sisimiuni SAK-mi sungiusaasuusarami ukiorpaalussuit. Tassani inuit takusinnaasarpakka kikkut una piginnaasaraat ila. Imaattoq. Kaammattorlugillu. Aamma angusaqarluartarnerit takusarpakka inersimasunngoraangamik. Alfred Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut taamalu pikkunartunik aamma oqaluttuulluta kaammattuisinnaagavillu. Nuanneq, qujanarujussuaq, ila alianaraluarpoq taanna eqqartugarput kisianni aamma tunniussisorujussuuvoq. Qujanarujussuaq. Aamma ingerlalluaqqikkisi nuliallu. Qujanaq, qujanarujussuaq. Pikkunaaloqaaq. Illeq aamma uagut naammassivarput unnummut pulaartutsinnut tamanut qujavugut sapaatip akunnerata naanerani Illerup imarisimasaanik eqikkakkat isiginnaarsinnaajumaarpasi. Marlunngorpat takoqqissaagut.